Akansahat nipho baha hamren multi-utility building atheng nolong ke jorkelan kibipon. India det angtang pi ke paching thura saimo kideng ponji aphan National Institute for Transforming India mate NITI Aayog pen pater piponsi Sampoornata Abhiyan Samman ajaimek Rengbonghom Auditorium holalong bang troksike brahini aphan karchola pen nong e pipajirpon. India Prime Minister Narendra Modi pen kipeklangpon NITI Aayog atum pen kidamtang pai ni phai pho surini raing kora phorni West Karbianglong ke parlo development block angbong pen ke paphinai socheng amri chinthong block atumaphan aning ke parung pen ke claim ke dam ka chipaduk muchot atumaphan karchwa sai dengpon. Amri chinthong lo pen socheng arlo ke do frontline along Jesemet self-help group Anganwadi worker Anganwadi helper asa lapen kaprek atum ke claim ke dam ka chipaduk ang thek longsi nong ekipi pajerpon. Labang so long kadukave bang troksike brahini atum nong aphan nong e pajerpon long lupusi bikas kiling birton ingjai heman pagak atum pen than pachinipon. Kidamtang NITI Aayog amri block pusitame ason kachipati kachipeklang duna jok kuti sirapho tangka anong e chipalong dun. Lason thotsi socheng block pen sitame kuti isi atangka anong e chipalong dun. Lasilahai atangka pen hawar ke paching thurpon Jesemet education health lapen social welfare atumalong sitame kaching thurasai dengpon lo. Halapu chinthong block put sitame nong e kachipalong dun jiaphan chisik pon pusi NITI Aayog atum pen nang pachini dun. Lagi pangreng penitma department dan jung ubi pisar li duma lahai abosinon pini dak ngai cepat kan lah inki pangreng sedame lahai inki ok tak kecil dun lah dolo lah pen inki pangreng pen akon pen lah inki kiceng pen inki om kiceng pen lah api sedame alang tum jung eklem bot lahai dah dolo ini kini rodin disopi jadi tum seceng blok pen pen pilih cluster program di inspiration program jadi tu inspiration ini kan inspiration di pilo bapak lang jadi group kita bunai honda project itu bapak lang kos group member bunai pon itu marketing bani pon sekarang itu produk dan pergi lahai produk saja itu saras mila hot ke hello ta pon buat di son pon ha Arunachal lahai kan itu angang buat Labang so mayalong aluhi sarpo mana pengpen kachitong dun West Karbianglong DC Sarangapani Sarma ACS West Karbianglong SP Indranil Barua APS MLA Rup Singh Teron District Agriculture Officer Tapan Datta atum chitong dun si Hamren rong sopialong Sampoornata Abhiyan Samman ajaimek kedengalong halapu SGB Chinthong ICDS Sericulture atum pen ke chenglok ke ongdung ke jor ke lana ajaimek sidame kedamtang pai ni phai trokani pen chengpon si pai ni phai sirkep an pedoji labangso akansa hatalong ni marli atum ke jor ke lana long hamren rong so pi pen te bok te rayara atum chitodun pen kinam kere dunji aphan self help group klembang phiatum pen chophapon tangte NITI Aayog anparta akansa hat pen kideng pon ajaimek rat pen alamthe arjuponiktha ami ansu amri hulkunji porai video kabar loyan isu aru kisiman loyan isu aru kiman hasil loyan isu lagi ini kan bunga ini kader bunga aru ibelah loyan isu aru kisiman nasi loyan isu ada asar loyan isu aru ibelah korasa loyan isu District. Yes,
SSG. Pini dak ni tum NITI Aayog pen isia ajaimek dan konlo lage itum Samoron samapobu manela kijut itum chuneng key indicator mane key performing indicators dol laso ateng sin itum kichun nun kethom indicator itum 100% chun unlo laso joini si pini dak asa penchenglok anganwadi workers tumphan lapen ANM tumphan stame itum archuponlo laso thak kaprek officers tuntame dak pini na chutong nulo hala tumphan stame itum nong e pajero kadu ko pen itum 72 officers lapen block level officers lapen frontline workers tumphan itum nong e pajir ponlo lapen non ke bangi ani NITI Aayog pendi non ke bangi ani nitum NITI Aayog pen itum amria blog long stame itum ki claim ke dam mesen pen jok isi competition long haidun lo laso lapen competition ke haidun ajok amri blog long stame itum 1.5 crore award money long lo Hamren pen Daniel Linghi, Karbing Long Life.